Change that to speaker and that. Okay, tēnā tātou. Why isn't that changing? Bro. Still stuck on you. And you mean you've pinned me? I don't think I've pinned you. Oh. I can spotlight you. Hey. That helps? Yeah. Right. Bye. Yeah, that's what I was looking to do. Bye. Morena tātou, nau mai haere mai ki tō tātou whakapāhotanga mataora mō te kaupapa o Matariki. Ko te mahi i te rā nei, te tuatahi, mihi ki a koutou kua pā mai ki te ako i ngā mahi, ēnei mahi waihere. Ko te tuatahi me karakia tātou nei, ki te whakawātea tātou wāhi, reira me karakia tātou. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga, kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. E hiaki ana te ātaakura, he tio, he huka, he hauhau, hei mauri ora. Tēnā tātou, ko wai tēnei e whakapāho mai, ko Maikara tōku ingoa, ko ahau tētahi o ngā kaihautū matahiko o OMG Tech, me kī te rōpū hangarau wehi nā, ko mātou tēnā, o taku hāte, ko Te Puke o Tāhinga te maunga, Waikato te awa, Tauranganui te marae, tae noa atu ki ngā marae katoa o Te Puaha o Waikato, Waikato te awa, Waikato te iwi, he piko he taniwha, he piko he taniwha, Waikato taniwharau. Ko ahau tō kaihautū mō te ata nei. Ko taku hoa mahi, ka mihi atu ki taku hoa mahi a Vivian, ko ia tētahi o ngā tohunga o ngēnei mahi, ka whiua atu ki au ki a ia ki te whakamōhio mai ko wai ia. Nō reira, kia ora Vivian. Kia ora, ke te mihi au ahau ki a koe. Tēnā koutou katoa, ke te noho ahau ki roto i te taumarumaru o te pane o Mataoho, i tipu mai ahau i ngā tahataha o te moana o Manukanuka o Hoturoa, Nō Marehia aho, ko Tamaki Makaurau te rohe, kei te Piriti o Mangere aho e noho ana, ko Vivian Chandra tōku ingoa. Kia ora everyone. My name's Vivian. I am he pouako hangarau aho ki te wehi ngā hangarau. Work for OMG Tech and I'm one of the facilitators and I'm here just to support my kara today. Kia ora. Tēnā koe. Kua tau mai... Byron join us, my kara. Oh, tēnā koe, Byron. Nau mai, haere mai ki tō tātou, whakapaoho mataora. Kua tau mai e rua o ngā tohunga mai a Microsoft ki tō mātou taha. Ko Letitia tēnei. Morena Letitia, whakamōhio mai ko ai koe. Tell us who you are and what you do. Whaea, kia ora. Kia ora, thank you, my kara. For sure, so I'm just going to share one of my slides that I've created. So kia ora everyone, ko Leticia toku ingoa. Yeah, so I started computers, ever since I was a little girl. We used to live in Otahuhu, and my dad, yeah, that's my dad, my cool dad over there. He used to work with computers. And so I was very lucky to grow up and be around computers. And that kind of inspired me to want to pursue technology at Microsoft NZ. And so I'm currently in school to study computers. And I've now got a cool little job here at Microsoft NZ. And one of the very, very awesome things that kind of made me get into this job was that I created my own little games for Microsoft NZ and published them online, and heaps of people downloaded it. So that really helped me get this cool job and carry on my dad's passion. And I'm very proud of that. Awesome. Thank you guys. Kia ora. Kia ora, Leticia. Just got a few questions. That's cool. He aha ngā mea pai atu ki a koe ki roto i te ao hangarau? What are your favorite things about technology? One of my favorite things about technology is that I feel like I have the skills to create the future of a lot of the cool things that are happening now. I think of spaceships, I think of flying cars, I think of all of those things that I get to, I'm going to have those skills to one day help contribute to that. Oh, ka rawe. Kia ora. One more question. I ki mai koe, i hanga koe ngā kēmu ataata ki a koe nei, he aha ngā kēmu pai ki a koe? So I've seen that you mentioned that you design games. I was just wondering, what are your favorite games, if you play any? Yes. So if I can think back to one of my old favorite games, it would be Age of Empires. I used to play that a lot. And you just create your own little forts and your own little army, and you just capture the flag, any of those. Yeah, those are real old school games. Well, yeah, that's a classic. A real Age of classic. Empires. Tēnā koe, whaea. Awesome, thank you. Ngā mihi ki atu ki a koe. Ka huri atu ki tō tātou tohunga tuarua mō ēnei mahi, Whaea Raquel. Mōrena Whaea Raquel. Tēnā mai, mihi mai, whakamōhio mai ko ai koe he aha o mahi. Just tell us a little bit about yourself, Whaea Raquel, and what you do within Microsoft. Morena. So a little bit about me. I just want to see if I can share my screen. Can you guys see that? Ai, ka pai whaea. Morena, kia ora. Ko Raquel Sorensen ahau, no te Whanganui ātara ahau. He mātanga tōpoa ahau ki Microsoft, kia ora. I work for Microsoft. I am not originally from New Zealand. I come all the way from Colombia. You might be able to see the little waka I came in. No, just kidding. I flew by plane about 23 years ago. On the right-hand side, you can see my whānau, which I love. Colombian culture is very similar to the Maori culture in the sense that it's all about whānau, family, where you come from. And that's why I signed up for this class, even though I do not speak Maori. So I work in our support business. When things go wrong, I help people. There is nothing wrong when technology fails, right? And maybe you are in the middle of a game and something happens. So when you call someone, when you log a ticket, that's kind of the side of the business I am. Something quite cool about gaming, my favorite game is Candy Crush. On the left-hand side is my badge of honor. I reached level 6,000 earlier this year. which I'm very oh, proud of. It might be paying too much. I know. So I took a screenshot of the email I got saying, hey, well done, 6,000. So I thought that was pretty cool. That's me. Oh, ka pai whaia. Ngā mihi, ngā mihi ki a koe, mō kōrero, mōhio mai koe koe. Nō reira, tēnā, tēnā rawa atu koe whaia. Ka huri mātou ki... Kei whea tātou. Ā, ka pai, ā, kua kitea, kua tau mai ētahi atu ki tō mātou whakapāohotanga, nō reira, ā, mōrena tamariki mā, nau mai haere mai. Mōrena. Mōrena, ka pai. Mōrena. Ā, tō mātou mahi i te, i te ata nei, um, Kei te hanga he kāri matahiko e pā ana ki a Matariki. Um, nō reira me tīmata mātou nei. Oho mai, tatari. Kei whea taku aue. Aue. Kia ora, Whaea Mike. Matua Mike. Do we want to see if any of the tamariki have any pātai for Whaea Raquel or Whaea Leticia? Oh, ai. Tēnā koutou tamariki mā, mēnā he pātai tā koutou, tuhia mai i te, i te chat ki raro, tērā pea whakatū tō ringa, kia kite ai, kia kite ai a Whaea Viv. Mēnā he pātai tā koutou mō a māua tohunga nei mai a Microsoft. Pā mai ki raro. Aue. Mēnā kore kau he pātai, me tīmata tā mātou i te hanga kāri nei. Tuatahi me haere mātou ki a Kūkara, Matua Kūkara nei. Tuhia Make Kaura Arcade. Haerehia. Pā mai koe ki konei. Tā koutou ki te kitea? Viv? Ka kite? Right. Pā atu, ka tau mai koe ki konei. Ka pai tērā? Kare anō kua whakamāoritia tēnei whārangi, nō reira ki roto i te reo Pākehā tonu, um, engari he mahi ki te haere ki te whakamāoritia ēnei mahi. Mēnā kua tau mai koutou ki konei, e tīmata he, he mea hou. Hari ki te tohu tāpiri, pāwhiritia, ka puta mai tēnei ki, hei whakaingoatia i tō mahi, ka whakaingoatia tāku te mā, nā. Tia a Matariki. Muri te whakaingoatia, ka pai. Tīmata mātou. Wā, ka whakahaerehia, ka tau mai koe ki konei, ki tēnei atata. Sorry. E toru ngā wāhanga ki tēnei taha. Ko tēnei te tō kēmu, pērā i ngā, i ngā kēmu tawhito pērā i te Game Boy. I te wā ka hanga koutou i te kāri, ka puta mai ki runga nei, ki tēnei ataata. Kei waenganui nei, ko ēnei ngā tohutohu, ngā tohu waihere, ki te whakawaiheretia i tō, i tō kāri. Ko tēnei te papa wai, tēnei taha, konei, tēnei te papa waihere. Um, ka, wha, ka kumea ngā tohutohu ki roto nei ki te waiheretia tō kāri. Tuatahi, ka hanga mātou i te kāri, he kāri i te, aroha mai, ka hangaia mātou he kāri matahiko i te ata nei. Tuatahi, ka toi mātou he papāmuri, he papāmuri mō te kāri nei, A muri tēnā, ā, ka whakawaiheretia, ā, ka hangaia hoki he pouaka kōrero, ā, a muri tērā ka, ka hanga, hangaia he, he, ā, waiata papāmuri mō tō kāri. He tino māmā ēnei, he māmā ēnei mahi, um, mēnā, mēnā he raruraru āu, he āwangawanga, um, pā mai ki raro i te chat, uh, māku, uh, mā Whaea Viv hoki, ka, ka awhinatia ki a koutou. Ne? Ka pai. Um, kaua āwangawanga mēnā kua, kua um, tere taku haere, uh, ka, ka um, ai, ki te pai, aue. Tuatahi, ka, haere, mātou ki konei, ki te rākau scene, ki te hanga tō mātou papāmuri. Ne? Pāwhiritia tēnā, ka puta mai ēnei. Tuatahi, me tikina tēnei, set background image to. Ka pāwhiri kumea, whiua ki, ra, ki roto nei, te on start. Ka tīmata tō mātou kāri, i te wā ka tīmata, ka haere tōtika ki tēnei, uh, ki tēnei waihere. Uh, ki te toi tō mātou papāmuri, pāwhiritia ki tēnei. Ka puta mai he, he papa toi, he papa ki te toi. Uh, ki te taha nei o Rauemi, na he pene rākau, ka taea koe ki te, ki te tini te, aue, ki te tini te rahi o te, o te pene nei, na, ki konei, pene iti, Waenganui te rahi, te pene nui. Right. Mena, mena kua hapa koe, haramai ki raro nei, ka taea koe ki te hoki whakamuri. Mō taku, mō tōku kāri, ka tikina tuatahi. Pirangi au ki te whakapangohia te katoa o te papāmuri nei. Engari, āhua roa ki te karakara pēnei. Nō reira, mēnā ka haere koe ki konei, ki te fill tool, he pākete tēnei, pāwhiritia, konei, Ui, tatari, ka hapa, tangohia era, pāwhiritia te fill tool anō, Nā, ko pango te katoa. Tērā. Aue, kei whea hoki se. Ka pai. Ā, pirangi au ki te hanga ētahi maunga o taku kāri. Reira, tikina i tēnei. Ka. Aue, i warewaretia au ki te tīni ki te pene. Hoki atu ki runga nei ki te pene. Pea. Pere ki te. Ū. Whai anga tētahi o aku maunga. Tini te tai. Tai. Toi au he maunga anō. Aue! Wareware au ki te tini ki te pene anō. Hoki atu ki te pene. Aue, ko tēnei te tai. Ka whakakīngia ai tērā. Hei, ana ōku maunga. Pirangi ana au i te hanga he awa ka puta mai i te maunga. Tēnā pea ka tikina au. Whakakīngia. Ei, ana taku awa. Mahia ngā whitu o Matariki. Ere, tīni ki, tīni ki te pene. Kawa. Ana, ngā whitu o Matariki. Ka tikina mātou tēnei. Rumi, te porowhita, te hanga i te mārama. Porowhita, mārama. Pākete. Mēnā kei te tere haere au, pā mai ki raro. Mēnā he pātai tā koutou hoki. Ka tā mātou marama. Aue. I ana taku marama. Ka hanga hoki tō mātou rangi whiturangi. He maha ngā ira mā ki muri nei. Nā te mea e maha atu ngā whitu i te rangi, ehara ko Matariki anake. Ka pai tērā koutou? Tino pai. Tino pai, matua. Ah, ka rawe. Ināianei. Tērā, tērā pea kia kite koe, matua, kei te whai rātou i ō tohutohu. Anei tētahi. Anei tamariki mā whakaritea. Whakaritea. Alright. Whakaatu mai, whakaatu mai. I... Ka rawe o koutou mahi. Pai atu i tāku. Ai e. How could you talk? Oh, te pa. Te pa tētahi e te tino kite. E tōna te. I haere koe ki te gallery. Kei te Engari, pai atu, pai ake tēnā, pai ake tēnā. Ka rawe koutou. Nā te mea he kāri tēnei, ka tuhia Ka tuhia au te kupu Matariki ki runga nei. Nā te mea kore kau he pouaka hei, hei tuhi kupu, ko te mahi tikina tēnei, tēnei rauemi, te line tool. Kia tōtika ngā rārangi o ō kupu. Ka tuhi au te kupu Matariki. Aue, āhua nui ake tēnā. Te pene iti pea. Oh. Hara te pene, te raumi rarangi. He āhua hōhā ki te tuhi kupu i roto nei, engari he pai ake te hanga. Mā. Aue. Aue. Tā aue te roa. I Hei, Matariki. Mēnā ko mutu koutou i tērā, haramai ki raro nei, te whakamutua, done. Nā, ka kitea, te wā kua mahi, ka puta mai ki runga i te ataata nei o te kēmu iti. Um, Nā, kua mahi koutou i tērā, ā, ka waihere tātou he, he mea anō mō tō tātou ataata nei. Haere mai ki konei ki scene, ki te rākau. Whakapātia. Ka heke, heke ki raro nei, ki konei. Start screen confetti effect. Ka kumea tēnei. Mēnā kua mahi scratch koutou he, he tino ōrite. Ka whiua atu ki raro nei. Na, titiro ki te ataata o te mea nei, ka taka mai te confetti. Engari, he mea anō ki raro nei, e pai ake i te confetti. Pā atu ki tēnei. Heke mai ki raro, konei, Starfield, ngā whitu. Whakapā atu i tērā, titiro mai, ka heke mai ngā whetū pērā i te, pērā i te hukarere. ako ai. Nā nei tonu ka uh, waihere tātou he, he pouaka kōrero. Eh? Oh my. Heke mai ki raro nei ki te controller, te mea ārini. Pātia. Hare mai ki raro ki konei, te on A button pressed. I te wā ka pātōhia koe i te A, konei, ka tīmata ai te waihere. Kumea atu tēnā ki tā mātou papamahi. Ka hoki atu mātou ki konei, ki te game. Konei. Ai. Haere ki a game, te mea waiporoporo, ki raro ake, kei, ki te tino raro, tēnei, show long text, bottom. Ka kume atu tēnei, ki roto i tō Reira, i te wā ka pātohia te A, ka puta mai ēnei kōrero ki raro. Engari, nā, ka puta mai ki raro nei, engari kore, kare anō kua tuhia he kōrero. Nō reira, ka tuhi ahau Mānawatia a Matariki. Mēnā ka pātohia koe i te A, te mai, manawatia a Matariki. Engari, āhua maroke, āhua maroke te pouaka nei. Nō reira, me tīni mātou i te pouaka nei. Hoki atu ki, ki konei, ki te kēmu, te mea waiporoporo, tōhia, heke ki raro nei, ka haere ki konei, set dialogue frame, ne? Ko tēnei te hanga o te pouaka ka puta mai o kōrero. Kumea. Reira. He ōrite ki te papāmuri. Pāwhiri ki konei. Ka puta mai tēnei. Ka taea koe ki te hanga he pouaka kōrero māu, engari, um, ka taea koe ki te hook haere ki runga nei, ki te gallery, te māhere nei a gallery. Nā, ka puta mai ēnei. Nā te mea, uh, kei waho tātou i te pō, Yeah. Kare roa, ka tata mātou ki te mahi. Mutu. A muri tēnā. Whakahaerehia. Pāwhiritia tēnā. Ei! Au e. Ana. Manawatia a Matariki. Engari, āhua anuanu tērā, māku e tīni anō. So, ki te gallery, tēnā pea ka haere au ki konei. Tēnei nā. Kia ora mātua, tekau ma rimu whit, miniti. Ka pai, uh, kare roa, ka mutu mātou. Anō, i, ai, pai ake tērā, Manawatu a Matariki. Ai, ki te whakamut, uh, ko tō mātou mahi mutu, whakamutunga, um, ka hanga mātou he, he waiata papāmuri mō tēnei. Eh? Pirangi ana mātou mō te waiata ki te haere tonu, haere tonu ake, ake ake. Nō reira, ka haere mai mātou ki raro nei ki te kakariki. Whitia, pirangi ana mātou ki te haere mō ake tonu atu. Nō reira, ka tikina atu tēnei, forever, kumea atu ki raro nei. Ka haere ki te waiata, te music, te māwhero. Pātōhia, aue. Heke mai ki raro ki konei, play melody. Ne? Kumea. Uh, engari e pirangi ana mātou kia rua o ēnei. Ka taea koe ki te kumea he mea anō mai konei. Uh, ka taea hoki te right click, haere kia duplicate, ana, ka puta mai he mea anō. Ka pai koutou? Ai. Ai, mō tō koutou waiata, pāwhiri ki roto nei. Anei, he rāra, ēnei rārangi, kei konei he, he waiata, oh, pēnā. Engari, ka taea koe ko te kotahi a tapawhā ki roto i a rārangi ki atu ki raro. Ka. Great. Ooh, ka pai tēnā. Kei a koutou, kei a koutou te mana ki konei. Kia rua o ērā. Nā. Done. A muri tērā, ko mutu koutou, tō koutou kāri. Manawatia i a Matariki. Ka pewhea tērā tamariki mā? Pai ake ngā waiata? Tutu haere, tutu haere koutou. Kare roa, ka mutu mātou. Um, ki te tiakina o mea, Ka aue. Ai, ka taea koe ki te download ki konei, ki te tiaki, ki te tiaki ki runga o rorohiko. Ka taea koe ki te tuku atu ki ētahi ki ō waea. Ā, mēnā. Mēnā pai ake koe ki ēnei mahi, um, he mahi ngā akoranga ki runga nei, kia make code. Nā. Anei te, anei te kāri i hanga mātou. Anei rā ētahi atu akoranga mā koutou. Ki te hanga kēmu, hanga kāri, hanga i ngā, uh, atu i ngā mea katoa. Uh, reira, ko, ko pau te wā tā mātou, uh, ko te tūmanako, i ako, i ako pai koutou, i ako pai koutou, uh, i tutu pai, i whai atu koe i ngā, ngā, ngā tohutohu pai, uh, mēnā e pirangi ana koutou ki te mātakitaki anō, uh, kei te, um, kua rikoata tēnei mātou i tēnei uh, whakapāohotanga, uh, ka tuku, ka tuku imēra ki a koutou, uh, kia hono atu, kia, kia taea koe ki te mātakitaki anō. Uh, nō reira, uh, nei rā te mihi ki a koutou, ki a koe Matua Byron, uh, ki a koutou tamariki mā, uh, ko te tūmanako, ko te tūmanako, uh, ko pai, ko pai te akoranga nei. Nō reira, uh, ngā mihi ki a koutou. Uh, hei whakakapi tō mātou uh, whakapāohotanga, uh, me karakia tātou nei. Uh, whakakapi. Uh, reira, kia tau, kia tātou katoa te atawhai o te tātou Ariki, a Ihu Karaiti, te aroha o te Atua, te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke tonu atu. Āmine. Kia ora Matua, e mihi nui ana. Okay, okay, kei runga noa atu. Hei kona, hei kona. Ka kite! Kia pai tō koutou rā. Ui. I love it when they unmute.